Ziux deix diuh ndiangx nyei biouv daaih bun mbuo muoz-doic mangc gaax naaiv, naaiv biouv oc. Naaiv yiem yie dauh youz nyei gaengh kuv ndau kamx-buoqv hnangv. Naaiv Janx-Zei nyei waac nor, ninh mbuo heuc daaih aav lamh hnangv ba'hiangv biouv nor. Mbuo mienh waac mv gaengh hiuv duqv. Mbuo muoz-doic haaix dauh mangc liuz buatc mv diuh biouv naaiv haaix nyungc biouv nor. Tov mbuox yie oc. Ziangh gitv gorngv fuqv aqv. Yie ziouc jangx gaeqv nyanc liuz hnangv. Naaiv nyanc ninh kuv nyei, gaam nyei, zaamv-zaamv nor. Mbuo nyanc haaix? Guai deix mbuo naaiv, mbuo naaiv mienh jomc mienh nyanc hnaangx gaax hnangv nor. Naaiv oc, yiem jienv dauh youz mbuo nyei kamx-buoqv naaiv jaa yie ziux. Zungh biouv naaiv. Meih aengx bieqc gaengh. Ziouc haih nyanc mv gaux oc. Kuv haic oc. Naaiv nyei youz nyei sieqv, sic hlo. Nyei youz lai nyei sieqv. Naaiv diuh biouv naaiv ninh gorngv ninh mingh gaeqv diuh biouv nyanc. Maaih ziex aapv haic, biauv hnangv nor. Ndiev maaih deix nyungc biangh mbuo gorx. Ziux deix nyungc biangh daaih mangc gaax. Nyungc biangh naaiv nzueic haic, mv baac maaih njiec hiuv duqv heuc nyungc biangh. Mbuo mangc longx deix.